Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain bála aramiyot asó buli acá goromor. Aijja óilde 7 tarík Októbor 2024. Te yián tó asé onorar muúntu ziyán screenshot mari hóbor diyum. Te yián óilde asé ehón ARSAr militaryr torfóttu tuille de Twitteror mazé hóbor. Te hoódde gella hailla 6 tarikor din Tombrur mazé zalem Mog bagi ókkol e asé Rohingya koumottú dhahañti gorí racon, hána, kurak iín de asé loiyóre 14 zon foijjonto Mog bagiye Rohingyattú dhahañti gorí hána racon loiyóre Tombruttu diyan tarak bóriyóre zargói de ottór mazé ARSAye ítarare jahannamor mazé foóñsai diyé. Toi ére kessú civilian dress foijjé asé, ar kessú ódode Mog bagir dress findé asé. Ki maiyafuain, ki morotfuain. Civilian dress foijjé asé de uún ódode Mog bagi. Toi yián de asé ítarar torfóttu confirm goríyore zanai diyé de. Toi mor báiyain etolla hoitó saidde, Mog bagir banauti hóbor loiyóre Rohingya koumor bazaror mazé de asé buzái don mani, Rohingya koum kessú asé de social mediar mazé kessú fai no toóre, yíanoré de asé Mog bagilla sóbut banaiyóre tweet, eéñte fouran de asé YouTubeor mazé de asé eéñte news banaiyóre tuli fele. Toi Mog bagi mora háiye de beggún Mog bagi. ARSAr Twitter onora foriyóre sailé buzí faribá, beggún Mog bagi. Maijjé de Mog bagi. Dhahañti gorí saman loi zar de iín Rohingyar saman. Terak goríyore Rohingyattú dhahañti gorí loi zargói diya. Te aziya ARSA asé de yíanolla buli, alhamdulillah, aziya de asé mari tozza tozza sóttor san gorí felaiyé de Mog bagire. Yíanor bodola loi faijjé. Te etolla mor báiyain, óiya no óiya de asé banaiyóre, ki nam hoóde, no sai, no sinti, no báfi, fore zai ki óibo de, Rohingya koumolla nuksani óibo né faida óibo, endilla no báfi, ar de asé Mog bagir golot hóbor loiyóre de asé WhatsAppot buzái don, ar de asé YouTuber ola ókkol iínoré loiyóre de asé cútta mazé Google loi fán gorí viewer olla tiañ hamaibólla buli duñrar agagura. Te yián de asé mor báiyain bilkúl golot, mazorot. Te beinna de asé yíanor babote hotá hoó giyé, te yá de asé alhamdulillah, dilottú kúci óiyum, ARSAr torfóttu zanai diyé de yían. Toi Mog bagi zottó mara háiye, toi pablike, Mog bagir pablike hoibó, baade ar de asé duniyare ekkán de asé elzam lagai di fare fán Rohingyalla, toi endilla goríyore de asé hóborore banai diyé de yían. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain bála aramiyot asó buli acá goromor. Toi aijja óilde 7 tarík Októbor 2024. Toi hotá yó beci hoóiye, hóbor ó beci. Toi aró de asé, añárar báiyain ókkole beca beci ferecani gorér. Óde e hóborottú endilla uçér, ó hóborottú endilla uçér, fólana hóborottú endilla uçér. Manúic aró confuse gorí féler. Toi kessú de asé hoilé sátor mazé hoói, añárar Rohingyar, Rohingya ói baade Mogolla ham gorédde, Mog supporter, zibá niki NUGr Según Baigún zibá asé yá, Onkiyommu buli hoiyóre. Toi íte de asé Mog bagiye zendilla hoiyé, endilla hoiyóre, Arkan Express News zibá asé, ítar, íte banaiyé de Facebookor mazé, íbar mazé Mog bagiye zendilla gorí lekké, Rohingyalla kuriyóre, misá hóborore. Yíanoré de asé, íte ódode borabor goríyore, ítar pejor mazé, ítar hóboror mazé, Onkiyommu NUGr dalal Segum Regum asé de íte eriya. Toi íte de asé lekké, hottóttor begairot só. Rohingya musolman ókkole hoódde hotá iín biccác no goré, agura húnda beng háde, fúañ háde, Moge hoiyé de, misá misá banoti hóbor, yíanoré de asé, ítattú sóiyi raikké yían íte lekké. Te hottóttor gairot Rohingya koumor lidar boni Rohingyalla ham gorér náki Mogolla ham gorér de yían tuáñraró tuáñra fáisala gorí buzíyo. Te arekkán kessú báiyain de asé ódode Mog bagir zibá main page asé Telegramor mazé, íbar mazé kessú fotore edit gorí gorí, zeén niki Googleor mazé dile tuai no fade endilla gorí, ARSAr bouta ziín asé, iín to sílaiyóre banai fare. Tola hoór ekkán, lal hoór ekkán, ail hoór ekkán loiyóre sílaile mottor ARSAr bouta boni giyé goi. sobut banaiyé dé. Gonzi ín to ze honó duanot fa. ARSAr finde de fuainde gonzi ín eriya. Te abar sóru saman ziín asé, iín ódde Mog bagittún ekku dhoilla, militarittún ekku dhoilla, ARSAr gín ekku dhoilla. Te ére leikké de ki, ARSAr loi Busidongor mazé Cuitá fara hoó de zaga yíanor mazé mukabela óiye, íinor mazé ére de asé, añára saman nin faiyí de. Ítara leikké de Mog bagiye, Mog bagir main page or mazé, hoó de Busidongor elaka Cuitá farar mazé ARSAr loi ére lorai óiye, hoito mone nohór baade mojburon ówa foredde, maincé de asé ére tuitta mazé giya lode ílla gorí felaiyé. Bogula sára felaiyé. Toi hoó de Cuitá farar mazé maramari óiye de ére, añára ítarar gáñthi fura di felaiyí, hoó de saman nin faiyí de, honó uggúa no ítarar armyre mari faijjí, no uggúa gáil gorí faijjí, yían no leké. Tinnúa hátiyar faiyé bóle, kessú dana duna, kessú hoósor faiyé, yían hoi leikké. Buijjó né? Ín beggín kofi gorí, edit gorí de de. Ek zagar jinísore hár zagat gorí bana de keéngorí, Google e dóri no fare de, edit gorí gorí zodi hari hari gorí zodi aní aní buwá gorí dile, Google or nana yó dóri no faribó. Te yían zuk. Te ziyán niki aró hóbor loiyí de aziya, Tomburur mazé beci zobordos mukabela óiye. Mukabela ónor fore de asé Mog bagiye Ruáingattú de asé, Ruáingattú dhahañti goríbolla Mog bagire di feçai. E ziyán niki ekkán aziya tuitta mazé Google or loi ehón hóbor óiye de beinnaloti Mog pablik maijjé buli hoi. ARSAye. Te yían de asé cúndor gorí hóbor telifón gorí egana guccittú loiyóm de. Toi Mog endilla gorí mara háiye de, ARSAr loi mukabela goijjé. Mukabela ónor fore de asé Mog beci mara háiye. Ebar de asé ítara ki gorér? Ruáinga ókkolor farat zaiyóre dhahañti gorí dui tarak mal de asé bóri loizar goi de ottór mazé Mog bagir maiyafuaine morotfuaine Mog bagir mazé hár thaimor mazé onora dekó. Mog bagir mazé maiyafuain furaiya, hoó de Mog bagir ham gorédde. Te bóri óre de asé loizar goi de, ek gáñçittú arek gáñçir mazé, bor gáñçittú cóñço gáñçir mazé loizar de. Mari óre sottor sán gorí diyé re. Buijjó né? Endilla 6 tarikor din, endilla 5 tarikor din, endilla 4 tarikor din, beca beci mara háiye Mog bagi. Háiye de hoçé Mondur mazé. Te ére Mog bagi hóbor loi de hoçé Busidongor elakar mazé. Te ére mazé mazé ki ane ítara RSO re tuli ane, RSO loi añára loi Busidong Mondur mazé maramari óiye, yían tuli ane. Honó RSO loi maramari óiye de no, RSO r anda uddá nai Bormar ekule. Arkanor mazé RSO r uggúa anda faijjé de, anda uddá nai. Beggún Bangladecor kemor mazé lorai gorédde. Te tuli ane de kiyólla? Mani duniyaiye Ruáingaye tháre fán, RSO ye Mog bagir ducmon, RSO ye Mog bagir loi lorai gore, Mog bagi lekédde no niya. En tháribolla. Kintu hákikotor mazé RSO hoó de íba Arkanor zominor mazé bilkúl nai. Honikka zodi sobut dahái faredde ói gele dahó. Te ki goré de? RSO loi de Mog bagi loi dustó de yían duniyair muúntu no dahá de. Ducmon buli hoiyóre duniyair muúntu dahá de eriya. Te endilla aziya aró Mondur elakar mazé endilla goríyore de asé zet peline bum felaiyé de. Te ín kiyólla lekédde Mog bagi aziya eto dhoilla planning, eto dhoilla kahani, pablik maijjé, on maijjé. Te ítarar koumore, ítarar zatore, ítarar maa bafore hísab diya forer. Edún edún Mog bagi hoçé morer. Te hísab ín daháibolla endilla endilla ki gorédde? Planning ín banai banai hóboror mazé tulédde. Kiyá mora ín hoikká daháibo? Haré hóbor hoibo? Keéngorí moijjé de hóbor hoibo? Etolla mor báiyain, ín añárar loi kélar de no de, ítarar koum loi de kélar. Endilla aró hóboror mazé uçí aiyér, Mog bagi sang sang de asé, dái kessú Bangladec zaibólla sar, ar kessú Rengun zaibólla sar, dóra har onora fúnor. Te etolla Mogor hóbor to añí bilkúl hoibólla toiyar nái. Ín mojburon hóbor de kiyólla añára Ruáinga hóbor Mogor ín loile duñrar de etolla. Honó zorurot nái. Yián monot goríba de, há, Mondu Busidongor mazé Mog bagi loiyé hoó de elan goijjé to, Naka Kang aá baade. Te ebar ítara áñça uñça, gari loi za, solasol, ikká uikká lorasora gorí farer né no farer, yián Mog bagir dalal ókkol tuáñrar Mog babattú fusár loi saiyó na. Buijjó né, incállah. Sinta no goijjó. Allah añárar fúañti. Incállah. Arkan hoó de yián añárar accílo, añárar óibo yó. Yián monot rakíba. Sinta yián no goríba de, añárattú yián aribó falla, yián zaibó falla, añárar fara fura dibó falla, añárar gór báñgi felaibó falla, añárar gór háli gorí felaibó falla, añárar toón ókkol háli gorí felaibó falla, ín goríbolla ar kessú baki nái. Yá hár thaimor mazé fúniba de Mogottú zaibó de yián, incállah. Hár thaimor mazé. Zedin Moge tulibó, ín beggín banoti gorí tulibó de yián monot rakíba. Ruáingar fuain zinda óiye, ziyat óiye, imani jozba foida óiye Ruáingar fuaindóttu. Buijjó né? Arkanor zobinor mazé beggún Ruáingar fuain, ARSAr mujahed bade kessú nái, buijjó né? Toi dua goríba mor báiyain, hár thaimor mazé ARSAre modot goríba, ARSAlla dua goríba. Assalamu alaikum. Sódaron, yián uddá soóna mor báiyain, mor Ruáinga báiyain ókkol. Maramari ódde hár thaimor mazé hoçé Mondur mazé. Ere Mog bagir hóboror mazé lekédde hoçé, hoçé ARSA loi maramari óiye de 6 tarikor din. Edún edún eta elakar mazé eto baze. Hoçé hoçé Busidongor hoçé Cuita farat. Busidongor elakar mazé honó maramari nái, honó kessú nái. Mog bagi farar mazé tin zon, fañs zon, 15 zon, 10 zon, éilla éilla dure dure sira sira, zak sira sira. Buijjó né? Te beggín hálot soler, dahá zar. Te ehón de asé Mondure añárar ARSAr bainde sáf gorér. Zool sáf goré de éilla gorí. Te e zagar mazé Mog bagiye lekédde hoçé, hoçé ARSA loi maramari óiye de hoçé Busidongor mazé. Yián kiyólla hoiyé de hoó né, polosi loiyóre. Koume biccác no goríbo buli. Ziyán niki ekkán, ki nam hoó de, hóbor lekkiya. Pablik maijjé, gari maijjé hoiyóre lekké. Toi yián to Mondur mazé. Toi Mondur mazé zodi ehón ARSA loi mukabela óiye hoódde gile, ítarar pablike, ítarar koum ar biccác gorér niya. Toi tuáñrar loi Mog bagi loiyóre maramari ór. Ere abar pablik hon de aiccé, ar hás gorí Mog bagi ziyán hóbor tuilde yián komanor mazé uddá lekké de Mog koume. Hoóde ze zagat tomburur mazé gari maijjé buli hoór, e zagar mazé to honó pablik uddá nái. Honó añárar Rakkain zasé, giya wa ki nam hoó de, koum, zat, honó kessú nái. Ere to Mog bagi bade ar kessú nái. Misá hotá hoité koumore bóut dibolla ar zaga no hoódde nái, Moge lekéddiya. Kintu añárar Ruáingar manúic hodún, Ruáinga boniyóre hondilla hondilla lekér, hondilla hondilla hoór, íin onora buzí soóna.